Anton, Pak Wirdi, selamat malam. Ilaya caranya kot ko baru ko pawariai oi kabaso pai kabalai tari kapasa membeli kain baranti di toko ame hari sadang pukul 8 di Sinaninyo babalanyo pulang menjalang tangari sayang Pak Wairi awak lah tahu dilaya saya pakai malai di batin sayang kan lain di siko mako kacame baanyo denai manurikan ko iyo kato sabananyo tunggang hilang parani mati pabilo yuo kabajalan apa eriwai anta pawairi takwi karamondene pawairi anak balon deo apabila kita kabajalan pawairi 350 dari Pak Abu Pancak Musaji Surau Baru tukang baik ke koto batonggak batang jilatang di laman batapian di sudui batanasira di dalam takambang lapi dalam daerah kampung lasi lasi tuo jopasanehan canduang daerah nyodang. Terima kasih Pak Abu. Pak Wairi nampak ragu pihak kabadan diri ambo biak angok angok patuang walau kanyawo nyawo ikan nih Pak Eri tak barubah basilang ombak ilia mudia memutia piluru basi walau tagak tiang gantuangan nyawo di badan deh nak nyo hilang nak balo Perdana jemaat katian da alwan rial dari agama nenek namun denai batana kayu nakal yang indah ado masa ditimpo calape ilang aka kamangainya dicoba nyalang kayu urang lampunyo anok sajo Pak Uwa kasih sayang saja denura ibarat tagak dinan cupiang angin kancang badan bergoyang takana kasih jolong batamu sayang kau dah putra perdana tak tumbuh nyonende Mak Darwin si kumbang oi pabuar waoi oh Bang Alek berdua senang saja Bang Alek putra perdana di Malaysia
malam kini nangkan